Egameni lika Jesu. Chapter 1. Hallelujah. Sitawucala ku verse 5. Sibuyele ku verse 2 bese siphinde sithatha kahle la ku verse 2. Hallelujah. Kuthi khona amandla. Ay kugcwele amandla. Kunyakaza amandla. Kukhona la. Akhona, akhona amandla. Hallelujah. Haggai chapter 1 verse 5. Hallelujah. Haggai chapter 1 verse number 5. Sihloko sithi umlayeto wasimakadze ngekwakhiwa kabusha kwelithempeli. Manje-ke naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla uthi cabangisisani ngetindlela tenu. Hallelujah. Uyakhuluma uNkulunkulu namhla emini. Uthi cabangisisani ngetindlela tenu. Hallelujah. Asewuyihlole le yakho impilo. Njengoba ungumzalwane utelwe kabusha. Kuthi usahamba khona yini ebungcweleni ngoba sibitelwe ebungcweleni. Hallelujah. Kuthi usahamba yini ngetimiso taNkulunkulu. Hallelujah. Cabangisisani ngetindlela tenu. Hallelujah. Ngoba umntu ngamnye uyosilanda ngaphambi kwaJehova. Silinde izulu. Hayi umntu ngamunye. Osilinde, osilinde, osilinde izulu. Silinde izulu. Osilinde izulu. Osilinde izulu. Osilinde izulu. Osilinde izulu. Hallelujah. Cabangisisani ngetindlela tenu. Songaqhubeka ke Nkosi uqale ku verse 2 egameni lika Jesu. Hallelujah. Naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla uthi labantu bathi sikhathi asikefiki sekuthi kwakhiwe kabusha indlu yaSimakadze. Hallelujah. Yimi nawe labo egameni lika Jesu. Labathi isikhathi asikefiki sekuthi kwakhiwe kabusha indlu yaSimakadze. Silithempeli laNkulunkulu. Singumtimba waKristu egameni lika Jesu. Simele ukuthi sivume wakhiwa kabusha empilweni spiritually egameni lika Jesu. Lo mnyeke uyadibuta njengoba kasho lo mbhali la. Uthi labantu bathi isikhathi asikefiki egameni likaJesu ukuthi kungakhiwa kabusha indlu yaSimakadze. Labanye bathi isikhathi asikefiki kuthi kungaguqukela kuSimakadze kuphendvuke. Labanye bathi isikhathi sengafiki kuthi ngingakhona kwenta kahle lokho uNkulunkulu lakushoko empilweni yami kuze ngakheke kabusha egameni likaJesu. Namhla ngiyomemedela kuthi ngiso lesikhathi kuthi ucabangisise ngetindlela takho kuthi tingiletimukelekako yini emehlweni aSimakadze. Tiyamukeleka yini vele indlela takho emehlweni aSimakadze? Angisho emehlweni asesontweni, emehlweni aSimakadze egameni likaJesu. Ngoba nasisenkonzweni siba nemoya, simo sekwesaba uNkulunkulu, kepha sibe simphika yena ngetento tethu. Uthi lo mbhali cabangisisani. Lokusho ukuthi lento ngeke uyicabange nje yaba yaba, kwamele uyicabangisise ukuthi vele nginayo yini encounter naNkulunkulu. Hallelujah. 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 Livi laSimakadze lase liyefika ngemprofethi Hagayi latsi, Ngabe kambe ngiso yini lesi sikhatsi sekutsi nihlale etindlini letihlotshiswe kahle kakhulu, kube kantsi indlu yaSimakadze yona ibukeka itindzala nje? Manje-ke naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla utsi, Cabangisisani ngetindlela tenu, nihlanyele kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Cabangisisani ngetindlela tenu. Nihlanyele kakhulu. Nihlanyele kakhulu navuna kancane. Niyadla anesuthi. Niyanatha kodwa anikhona. Niyambatha kodwa anifudumali. Niyahola imali yenu. Niyekele esipatshini lesi niyifake esipatshini lesinembuku. Naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla kutsi cabangisisani ngetindlela tenu. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu la kule ndzaba le. Ukhuluma nge-spiritual life sethu. Haleluya. Sonakele. Haleluya. Siyadzinga kwakhiwa kabusha egameni likaJesu. Ngoba nasakhiwe kabusha egameni likaJesu utawukhona kucontributor ngekwenta lutho endlini yaNkulunkulu. Utawukhona egameni likaJesu kutidedicate ekwenteni umsebenzi waNkulunkulu uma ngabe egameni likaJesu emoyeni uphilile. Haleluya. Ngalamanye amagama emphefumulweni wethu sonakele ake sesicabangisise egameni likaJesu ngetindlela tethu kuthi atoni yini umphefumulo na. Haleluya. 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 Nangabe umphefumulo wonakele, kulokusho ukuthi ithempeli lakho alikakhiwa kabusha, angeke ukhone ukuthi dedicate emsebenzini waNkulunkulu. Ithempeli lakho lidzinga kwakhiwa kabusha. Angeke ukhone egameni likaJesu kutikhomitha ekukhonteni uNkulunkulu. Haleluya. Lithempeli lakho lonakele lidzinga kwakhiwa kabusha egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Ngalamanye amagama uNkulunkulu utosikhumbuta namuhla ukuthi asewucabangisise as much as uNkulunkulu akubusisa vele lithempeli lakho lakamoya lakhekile yini noma lifile libhidlikile na. Libhidlitwa tintfo letinyenti lithempeli likamoya because libhidlitwa ngeminako yetfu yalelive bese siyakhohlwa kutsi nalo liyadzinga kwakhiwa kabusha. Haleluya. Uthi maye esiwe ayithandoya yakho mayenziwe maye esiwe eyithando oya akho baba wami maye esiwe baba wami thatho baba maye oya baba wami maye. Cabangisisani ngetindlela tenu. Haleluya. Nente lokuhle phambi kwaSimakadze. Nente lokwemukelekako phambi kwaSimakadze. Uma utibuka umzalwane ngamunye nangamunye lokhona la, lokhu lesikwentako kuyemukeleka yini emehlweni aSimakadze? Haleluya. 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 Khuphuke. Verse 6. Nihlanyele kakhulu navuna kancane. Haleluya. Uzamile kwenta tintfo taNkulunkulu egameni likaJesu. Wahlanyela. Kwababete lokuphako, kwababete nalokubuyako. Indzaba yinye egameni likaJesu. Tindlela tenu. Haleluya. Uthi lo mbhali cabangisisani ngetindlela tenu. Angisukusho ukuthi isikhathi asikefiki. Ngiso lesi kuthi ube ne-encounter naNkulunkulu utothi nawuhlangene bese amazulu ayakuprovida ngendlela yakhona usengahlanyela uhlanyele egameni likaJesu sivuno lesiningi but ungade wavuna lutho egameni likaJesu because tindlela takho atisito. Haleluya. Tinjani tindlela takho? Haleluya. Haleluya. Niyadla anesuthi. Niyadla anesuthi. Kungenxa yetindlela tethu. Atisinto letemukelekako phambi kwaNkulunkulu. Noma singaba nako lokudla angeke sikhone kwesutha ngoba tindlela tethu atisinto letikahle and emphefumulweni wethu siyatitshela egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Siyatitshela ngekuchubeka netindlela tethu letingakalungi. Haleluya. Cabangisisani ngetindlela tenu. Ungakwenta konke kwelibandla egameni likaJesu. Kepha nangabe tindlela takho tingasito letihlobile, ake ucabangisise namuhla. uNkulunkulu ufuna kwentela umusa egameni likaJesu. Hallelujah. There is always a second chance. kuNkulunkulu ukwemukela ngebunjalo bakho akakubuthi egameni likaJesu ukuthi bowubanjelelwe yini egameni likaJesu. Haleluya. Cabangisisa ngetindlela takho. Haleluya. Niyanatha kodwa anikholwa. Niyanatha kodwa niyachubeka nome anikholwa. Liyafundwa livi, kuyashunyayelwa. But konke lokushunyayelwako awukuva egameni likaJesu. Cabangisisa ngetindlela takho egameni likaJesu kuze utowukhona kudla wesuthe kuze utowukhona kunatha wenele ukholwe. Haleluya, haleluya. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Kunetintfo lesingatitholi kuNkulunkulu ngenxa yetindlela tethu letiphambene naNkulunkulu. Haleluya. Kube kuya ngami siyavuma kutsi leli thempeli likamoya lakhiwe kabusha etimphilweni tethu kuze sitoba nesivuno nasesikanyele kuze sitowukhona kunatsa sikholwe uma ngabe sesinatsa kulomthombo loKristu. Haleluya. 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 Kunetintfo lesitiluzako because tindlela tetfu atisito. Haleluya. Haleluya. Niyembatha kodwa nifuthumali. Haleluya. Niyembatha kodwa nifuthumali. Niyahola imali yenu niyifake esipatshini lesinembobo. Haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu la? Uthi Haleluya. Siyahola imali yethu siyifake etipatshini letinetimbobo. Uthini uNkulunkulu ngalamanye amagama? Uthi ungaba nayo le mali but ungede wabona ukuthi wente ini ngenxa yetindlela tethu. Haleluya. Ngalamanye amagama le mali iyaflasheka. Ngabe kusabonakala nekuthi mbambambambe uyasebenza noma awusebenzi, ngoba konke noma ungayihola namuhla iyashelela, ngoba uthi lesipatshi sinetimbobo egameni likaJesu kungenxa yetindlela tethu. Haleluya. Akusiko ukuthi kumbe kunjani konakele kuphi, asesicabangisise ngetindlela tethu ukuthi tiyemukeleka yini kuNkulunkulu kuze kuthi siteba nako kube kunene. Haleluya. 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 Thembekile uNkulunkulu. Uyakhuluma uNkulunkulu la uthi kuningi lesingakudla la kaNkulunkulu. Mane tindlela tethu letisenta singakhoni kudla kulombuso. Kuningi lesingakunatha kulombuso engameni likaJesu, but tindlela tethu ngoba sicabangisisi ngato egameni likaJesu siyaluza. Haleluya. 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 Thembekile uNkulunkulu. Cabangisisani ngetindlela tenu. Haleluya. Uze ukhone kuba nako kube kunene. Wembathe ufuthumale, unathe ukholwe, udle wesuthe. Hlola indlela yakho naNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Alamanye amagama siyatshelwa lokuthi konke kukhona la kulombuso. Phela nasicabangisisile ngetindlela tethu. Haleluya. Haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Uthi maye siwe intanto yakho ay maye siwe intanto yakho oh maye siwe intanto Vumela kwenta intsandvo yaNkulunkulu. Vumela Nkulunkulu enye intsandvo yakhe kuwe. Inkosi yami kuvuleke uthi letintfo tilakimi. Lokudla kukimi. Lowo mthombo ukimi. Konke kukimi. Kuphela nawucabangisisa ngetindlela takho. Haleluya. Haleluya. Uphila njani? Ukhonta njani? Uthandaza njani? Uzila njani? Haleluya. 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 Naku lokushiwo nguSimakadze longuSomandla utsi, Cabangisisani ngetindlela tenu. Khuphukelani etintsabeni niyewugawula khona tingodvo nitekwakha lendlu, kuze nami ngitewutijabulisa kuyo, ngidvunyiswe, kusho Simakadze. Haleluya. Utawujabula kanjani uNkulunkulu kuwe uma ngabe wena solo uhleli kuletintfo tayitolo uthi suka la la uhleli khona kuletinkinga takho suka la la uhleli khona ngekwentayela khuphukela entsabeni uyogawula egameni likaJesu khuphukela entsabeni la utawukhona kuxhumana naNkulunkulu khona kube khona kushintshe empilweni yakho kube khona kwakhiwa kabusha emphefumulweni wakho suka kuletintfo tayitolo lohleli kuto uthi lomunye umbhali ungahlali ekumeni leseteqa ngoba uNkulunkulu nakafuna kwenta intfo lensha uyenta kumuntu losasukile etintfweni tayitolo lasakhuphukele entsabeni lasayi-understanda iprinciple yaNkulunkulu kuthi uthi uNkulunkulu ngifuna kukhuluma Nakafuna kukhuluma uNkulunkulu suka la kule position lokuyo. Hallelujah. Yekutayela kukhona. Hallelujah. Phakame emthandazweni. Phakame ekuworshipheni. Phakame ekukhonteni suka la kule position. Yebo. Hallelujah. Hallelujah. Uthi khuphukelani etintsabeni. Niyewugawula. Khona tigodvo te khona tigodvo nitokwakha lendlu kuze nami. Ngitewutijabulisa kuyo. uNkulunkulu utijabulisa ku-gift lakuphe yona egameni likaJesu. Uma ngabe nawe unayo le-gift uNkulunkulu lakubusise yona egameni likaJesu, tibe tindlela takho tingesito, angeke uNkulunkulu akhone kujabula egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Umuntu losakhuphukele entsabeni egameni likaJesu asukile la kahlala khona onke malanga kuthi ngiyathi nje vele sicala la sigcine la egameni likaJesu. Kudingeka umuntu lotawukhuphuka emthandazweni egameni likaJesu bese uyasebenza enkonzweni ukhona uNkulunkulu like never before kuze amazulu atewutijabulisa kuwe. Angatijabulisa kanjani? Haleluya, haleluya. Usadzebesela livi laNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Chubeka Nkosi. Benilindzele sivuno lesikhulu, kodvwa navuna kancane. Loko lenikubuyise ekhaya ngikuphuphutsile, kwahamba le, kusho Simakadze. Haleluya. Uyatibuta utsi why Nkosi bese sowuphuphutha konke kuyahamba. Nasi isizathu chubeka Nkulunkulu. Kuchubeka amandla mina. Ngenxa yendlu yami leselomane ihleti itindzala. Ngalesikhatsi lapho ngulowo nalowo wenu aphishaneke ngeyakhe indlu. Hallelujah. Ngalesikhatsi uphishaneke nalokwakho. Hallelujah. Kuyaphuphutheka. Kuyevakala bazalwane. Hallelujah. Ngalesikhathi ubhizi ngeagenda yakho. Ukhohliwe ngalomdzala wetisuku. Ungacabangisisi ngetindlela takho. Kunetinto letiphuphuthekako. Asewutihlole. Kuthi yini yakho lephuphuthekile? Hlola tindlela takho. Tindlela takho tiyenta kutsi noma ngabe sibusiso sakho sisemnyango siyaphuphutheka ngenxa yetindlela takho. Cabangisisa ngetindlela takho egameni likaJesu kuze kungene ukuphuphutheka lothuba nako. Kuyevakala bazalwane. I-straight lento. Uthi isandla saNkulunkulu sikuthinze. Kulunge egameni likaJesu. Kulunge impilo yakho. Egameni likaJesu. Ungabe usatibuta ukuthi why mina ngishayeke kangaka? Why mina ngiswele kangaka? Why mina ngistrugglishe kangaka? Egameni likaJesu tindlela takho, hlolisisa tindlela takho kuthi tiyalungelana yini naNkulunkulu kuze kumele ukuphuphutheka konke lothuba nawo. Haleluya. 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 Ngalesikhathi unake leyakho iminako. Haleluya. Kunetinto letiphuphuthekayo. Haleluya. Haleluya. Uyayibona le ndzaba? Ngalesikhathi ubhizi uhlele ekhaya bayawukhonda egameni likaJesu wena uhleli ungakhonda unaka iminako yakho kunalokuphuphuthekako. Tawusola bani? Cabangisisa ngetindlela takho. Haleluya. Haleluya. Uthi ngasandla saNkulunkulu. I need your touch, Lord. Oh, once I need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch, Lord. I need your touch. I need your I need your touch. Because I need your touch, Lord. I need your I need your touch, Lord. Nkosi uthi ngasandla saNkulunkulu uthi sithinze egameni likaJesu. Verse 10 sovala Nkosi. Hey. Ngakho-ke ngenxa yenu amazulu ayigodlile imvula. Akushiwo ukuthi ngenxa yabani la, ngenxa yenu egameni likaJesu. Emazulu ayigodla imvula. Nemhlaba wagodla. sawo. Nemhlaba wogodla sivuno sawo. Ngehlisela somiso emasimini nasetintsabeni nasetikwalokutihlavu nakulo liwayini lelisha nakuwo emafutsa nakuko konkhe lokuvetwa ngumhlaba etikwebantfu nemihlambi nasetikwemisebenti yonkhe yetandla tenu. Naku-ke lokusibangele tinkinga, tindlela tetfu. Haleluya. Lesomiso lesisempilweni yetfu kudzinga thina nawe sicabangisise ngendlela tetfu, sibuyele kuNkulunkulu ngalokuphelele. Haleluya. Lo mhlaba lonke sivuno noma sowuhlanyele egameni likaJesu kungenxa yetindlela tetfu. Lesomiso emasimini kungenxa yetindlela tetfu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. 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 Thembekile uNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. Asigucukele kuNkulunkulu bandla laNkulunkulu. As much as sisakudzinga lokuningi kuNkulunkulu, vele kutholakala kuye. Kwamele sibe ne-encounter naye. Sicabangisise ngetindlela tetfu. Sibuyele kuye ngalokuphelele. Yena unako konke. Kahle kahle lana uyasitshela ukuthi konke la kuye kukhona. Nasewufikile kuye lesomiso siyashabalala. Nasewufikile kuye konke lokuthinta ngetandla kuyachuma ngoba wethembekile. Kwakho nje kucabangisisa egameni likaJesu ngetindlela takho kuthi ngilala kulesimo akusiko yini ukuthi ngiphambukile kuNkulunkulu. Ungasho namhla ukuthi isikhathi sisengakefiki, but mina namhla ngilowumemetela sona kuthi lilanga lakho leli lekuthi uphume kunasi somiso lokukhulunywa ngaso, lilanga lakho leli lekuthi uphume lokuthi unathe ungede wakholwa, lilanga lakho leli lekuthi ufake imali egameni likaJesu esipatshini lesithi bhobobhobo, but uthole isipatshi lesingiso baba lekungeke imali yakho ibhoboke iphumele ngaphandle egameni likaJesu. Ngiso lesikhathi ungasho ukuthi asikefiki, emazulu ayakukhumbuta ukuthi usengacabanga kule minithi ubuyele kuNkulunkulu bese ubuyela lapho uNkulunkulu akubeka khona egameni likaJesu. Usuke ekucabangeni tinto tayitolo ukhuphukele entsabeni kuze uNkulunkulu atekubusisa. Haleluya. Cela kuthandaza ngebantfu namhla emini egameni likaJesu labathi Nkosi ngicabange kahle egameni likaJesu, ngibuyela kuwe lokuphuma kunasomiso, ngibuyela kuwe egameni likaJesu lokhona kusebenzisa kahle ama-finances ami, ngibuyela kuwe lokhona kuthola sivuno idle ngesuthe nyalo angesuthi. Hallelujah. I need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch. I need your touch, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ungameli ukuthi kuze kuphutheke konke. This is the hour. Yilo leli minute leli. Usengasondzela. Uthi Nkosi tindlela tami. Nguwe Nkosi loqondzisa tinyathelo temuntfu. Ngiqondzise Nkosi. Bese uthatha ilidi empilweni yami. Bese uyalawula. Ngoba ezulwini kulawula wena. Nasemhlabeni kulawula wena. Tonke tintfo tilawulwa nguwe. Lawula nakule yami imphilo. Idzinga wena yeSimakadze. I need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch. I need your touch, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Uyasidinga lesandla saNkulunkulu. Kulesomiso lobhekene naso. Siyabuyiselwa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siphakamisile tandla. I need your touch. Need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch, Lord. I need your touch. I need your touch. I need your touch, Lord. Bantu bakho laba, Nkulunkulu, bantu bakho ntwana naphakade, beta kuwe, Nkosi, beta kuwe sonini nanini. Wena, Nkosi, losisombululo sako konke. Sebefikile kuwe, Nkosi, ngeke bajike banjalo egameni likaJesu. Uthe wena, Nkosi, you are the provider egameni likaJesu. Wathi wena, Nkosi, wena lokuhle egameni likaJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, open doors for them, open opportunities for them egameni likaJesu. Your favor is upon them egameni likaJesu. Babe, siyabonga ukuthi ubentela umusa namuhla egameni likaJesu. Somiso siyehlukana nabo egameni likaJesu. Babe, siyabonga ukuthi kuyawuba nenyanga etimpilweni tabo egameni likaJesu. Nala, Nkosi, yethu ibusiswe. Babe, siyabonga ukuthi your.